Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó adoror báiyain? Duniyar mazé añáráttu Mog bagi añáráre zulúm goijjé, Miyolenge zulúm goijjé. Thík asé, añára beggúnore zulúm goijjé, jenosaid tháiyi, añárar címa sára zulúm goijjé. Zeén añáráre ítara zulúm goijjé, Miyolenge, Dotthumiyenge loi añáráre zeén zulúm goijjíl, decór mazé zeén añáráre azadi faito nodil, honó uggúa fua dhikiri fas goijjé, fua íbaré honó ekkán has goittó node, zeén añáráre goittó node, añára yó ítara dhoilla ummot, théng diyan, át diyan, suk duwa, dhemak ek dhoilla. Aijja añára ítara zeén goijjé, añára yó kiyólla gorí nofarí? Añárar hók node né? Arkan hóde né, añárar hók node né? Añárar hók, añárar bafdadar nage háitte de decór nan. Añárar bafdadar decór nan. Onorá zano né na? Fottí zonottú ennan matá matá ana, nizor hók hóde nan nizottú loi zana foribó. Nizor hók hóde nan nizottú loi no zana foribó. Añára honóttor mazé ar zone loi no dibó. Tuáñr hók ennan zodi ar zon, tuáñr lalos aicá bidá asé de. Ar zonottú, tuáñr hók ennan ar zonottú lalos aicá bidá asé, aicá asé de. Dóro, añára Arkan ennan, añára dohól goittó sailé motto hon Cainaye ki goríbo? Cainaye bút diyére Miyolengere ki goríbo? Miyolengere loi félaibo. Te yá yó illa, añár hókkan zodi aññí zodi loi no fari, dile ar zone lalos di ar zone hái félaibo. Añáráttu hók ennan no, 13 kezi zodi indi hom, 1 kezi hom di gile ennan andolon gorí fari añára. 13 kezittú de kemor mazé 13 kezittú 1 kezi hom di gile ennan andolon gorí fari. Tuáñr thiañ zodi 100 thiañ hoimmé, 1300 thiañ zodi 100 thiañ hoimmé di gile ennan añára zaiyére komplain gorí fari. Ennan andolon gorí fari, ennan mati fari. Aijja añára duniyar mazé nizor hók olla buli duniya, nizor oton olla buli honikka matiya nai. Nizor oton hók hóde ennan honikka matiya nai. Añáráttu gairot ana foribó. Añáráre duniyai, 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 duniyai kussú no goríbo. Añára 100 guzori faijjum Bangladecor refugee kempor mazé, 100 guzori faijjum, guzorte guzorte kola faní fua felaiyum. Aijja 8 bosór dóri honó ekkán añáráre faida di faijjé no só duniyai. Honó ekkán faida añáráre di no fare. Yá yó añára 8 bosór dóri zeén faida di no fare, añáráttu enná buzí saá foribó, añára 8 bosór saiyí duniyaire, 8 bosór dóri añáráre duniyai honó ekkán faida di no fare de, yá yó añáráttu duniyaittú añáráre enná buzí saá foribó de ki, iín ki ocáhi koum folla, iín zulum háiye de koum folla, iínore zodi añára zodi sádin gorí zodi nizor decánor mazé ítarar hókkan zodi añára loi di faille, añára ekkán ki faiyum, faida faiyum. Ennan no buzíbo, kintu nizor hókkan nizottú loi zana foribó. Nizor hók zodi nize loi no zana di gile añára honóttor mazé loi no faijjum. Nizor hókkan gorí loi no di gile Moge zeén añáráre zulum gorí mari dóri loraiye, añáráttu ítarare illa bodola íba loi zana foribó, nizor hók hóde nani. Illa zodi añára loi fari di gile tó bade añára nizor hók nize faiyum de. Ar noóile añára honóttor mazé hók no faiyum. Enná mani loi báiyain. Te aijja onorare hotá hoiyí de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.